Bilten Vandredi le 15 Desanm, bonswar e mersi pour gard ou randevou. Nou pas dabor lo bann pwen for sa bilten. Se dan sesyon Lasanble Nasyonal Mardi prosen ki nou pou konn rezilta sa lanket ki sa komite Lasanble pe fer dan lensidan kot Msye Jean-François Ferrari i dir Lyetnan Kolonel Naiken ti menas li. Zofisye Tender Board e Procurement Oversight Unit in aprann plis lo bann lalwa konpetisyon ki egziste, e Prezidan Zimbabwe in demann bann pei was pour tir sanksyon ki zot in enpoze lo son pei e ki pe paraliz son lekonomi. Bann detay sa bilten aprezan. Ki'n vreman pase dan sa lensidan ant manm Lasanble pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ek sef sekirite ansyen Prezidan Michel, Lyetnan Kolonel Philip Naiken, dan zanmirant laplenn Mont Fleuri mwan pase? Se nek dan sesyon Lasanble Nasyonal Mardi ki nou pou konn rezilta sa lanket ki'n fer dan lensidan kot Msye Jean-François Ferrari i dir Lyetnan Kolonel Naiken ti menas li. Lazournen antye ozordi, sa komite spesyal ki'n etabli pour fer lanket dan sa lensidan ki ti arive le 25 Novanm, in ekout versyon Msye Ferrari, Lyetnan Kolonel Naiken e osi bann temwen ki zot ti'n anmennen. Alafen lazournen, sa komite in dir ki annan en lide kwa ki'n kapab arive dan sa lensidan, me malerezman laverite pa'n sorti. SBC ti annan permisyon pour filmen zis avan ki bann temwen ti konmans donn zot lanket. Pour sa sesyon pour etabli kwa egzakteman ki ti arive le 25 mwan pase pandan aktivite ki ti organize lo laplenn Mont Fleuri pour mark Lazournen Lafors Defans, de manm sa komite spesyal, Msye Basil Hoareau e Bernard Georges, ti'n ganny selekte pour demann kestyon le de dimoun dan sa ka e osi bann temwen. Apre sa, bann lezot manm sa komite ti osi kapab demann bann lezot kestyon. Premye pour ganny kestyonnen ti Msye Jean-François Ferrari. Letan i ti pe eksplik sa ki ti'n arive sa zour, Msye Ferrari ti dir ki ver 3 er mwens en kar le 25 Novanm, ler ki i ti pe monte dan son loto lo sa semen ki diriz kot lekol segonder Mont Fleuri, i ti tann en dimoun ki ti pe desann apye ki ti pe zoure pa lwen avek kot son loto ti pe pase. I dir ki ler i ti regard pli pros, i ti vwar ki sa dimoun ki ti pe dir sa bann parol zoure ti Lyetnan Kolonel Philip Naiken, e ki sa zofisye ti pe get li e ti pe zour li. E se la ki i ti demann avek bann dimoun ki ti la si i normal sa ki sa o zofisye de larme pe fer. I ti dir ki se la ki Lyetnan Kolonel Naiken ti zour li e montre li bann siny langaz obsenn avek son lanmen. Msye Ferrari ti dir ki a okenn moman i pa ti'n servi bann parol zoure pour koz avek Msye Naiken. I ti fer remarke ki swivan sa i ti anbark dan son loto e kontinyen son larout kot lekol segonder Mont Fleuri, kot i ti pe al asiste en rankont lo size redevlopman lotel Zil Sent Ann, ki ti rezon akoz i ti la sa zour. I dir ki ler sa rankont ti terminen, ler i ti redesann, i ti aret obor Msye Naiken e dir li ki i pe al raport li akoz sa ki i ti'n fer pa byen. Lo son kote, Lyetnan Kolonel Naiken, ler i ti pran son plas devan sa komite, ti dir ki i pa ti'n servi okenn mo zoure pour adres Msye Ferrari a okenn moman dan sa lensidan. I dir ki ler Msye Ferrari ti pe monte dan direksyon pour al kot lekol Mont Fleuri, Msye Ferrari ti'n annefe frot son loto avek li e ki si en zofisye SPDF pa ti'n dir li avanse, i posib ki loto Msye Ferrari ti'n kapab tap li. I dir ki se a sa pwen ki Msye Ferrari ti servi bann mo pour maltret li e osi zour li. Lyetnan Kolonel Naiken ti dir dan sa lensidan, i ti swazir pour pa dir Msye Ferrari nanryen e plito kontinyen lo son semen, menm sa i ti dir ki i ti'n fer siny avek son lanmen, konmsi pour dir Msye Ferrari kontinyen koze si i anvi e i pa pe antrenn li. I ti dir ki ler Msye Ferrari ti dir li konmkwa i pe al raport li avek lapolis e osi ankour, Msye Ferrari ti ankor enn fwa maltret li e servi bann parol zoure. Pour anmenn en pe plis lalimyer dan sa ka, senk dimoun antou ti vin reponn kestyon devan sa komite, enn lo lapar Msye Ferrari e kat temwen pour Lyetnan Kolonel Naiken. Premye pour ganny kestyonnen ti administrater distrik Mont Fleuri, Madanm Jency Volcere, ki Msye Ferrari ti'n anmennen. Apre ki i ti'n pret serman, Madanm Volcere ti dir ki sa zour i ti'n rankontre Msye Ferrari en pti pe avan 3 er mwens en kar kot biro ladministrasyon distrik Mont Fleuri, me ki apre sa li ti'n kit Msye Ferrari e ti'n ale dan en transpor ver lekol segonder Mont Fleuri, kot sa rankont lo redevlopman lotel Sent Ann ti pou deroule. I dir i ti'n ale par devan dan en transpor e ki Msye Ferrari ti'n vini apre par deryer dan son prop transpor. I ti dir alor ki i pa ti'n vwar sa lensidan ki ti'n arive avek Lieutenant Colonel Naiken, menm sa i ti dir ki ti annan en kantite transpor ki ti'n park dan de kote semen sa lale pour diriz kot lekol segonder Mont Fleuri sa zour, e ki ti osi annan bokou dimoun e zofisye SPDF dan de kote semen avek sa aktivite lazournen SPDF ki ti pe deroule dan laplenn Mont Fleuri. Temwannyaz Madanm Volcere ti swiv par trwa zofisye SPDF ki form parti init sekirite ansyen Prezidan Michel, sa i Lieutenant Dave Mathieu, Kaporal Harry Victor e Kaporal André Léon. Zot ti swiv par en sivilyen, Msye Marcus Androise, ki nepli form parti sa lafors. Tousala bann ki dapre Lieutenant Colonel Naiken ti la sa apremidi e ki ti'n temwanny swa sa lensidan an antye oubyen serten parti. Sakenn son tour ti ganny anmennen anndan lasal pour reponn kestyon sa komite e sa sesyon antye pour kestyonn Msye Ferrari, Lieutenant Colonel Naiken e sa senk dimoun ti ale pandan plis ki 7 erdtan. Alafen nou ti ganny reaksyon Chairman sa komite, Msye Wavel Ramkalawan. Nou annan nou en lide an gro lo kwa ki'n arive. Me selman son laverite konplet pa'n sorti. Mon krwar ki bann temwen in kontredir zot lekor konpletman. E sa i pou sorti klerman, lo kote ler, lo kote lekel ki'n fer kwa, lekel ki'n dir kwa. Temwen in kontredir zot lekor. Msye Ramkalawan ti dir ki toudmenm sa komite i santi ki annan ase materyo pour prodwi en rapor pour etabli sa ki'n arive. Me an menm tan osi pour fer bann rekomandasyon lo ki mannyer e manm Lasanble Nasyonal e manm dan Lafors Defans, zot bezwen konport zot lekor vizavi kanmarad, me osi an piblik. Lasanble, me in konmans son travay, tou bann hearings, tou bann kestyon ti ganny fer an direk, oubyen ti les medya filmen, e ozordi nou'n vwar en keksoz totalman diferan. Eksplik sa. Wi. I kler, e alafen sa hearing, mon'n fer resorti sa. E mon krwar ki napa okenn medya ki pa pou aksepte ki pou dir sa hearing pa ti kapab al live lo televizyon. Parski langaz ki'n ganny servi, bann betiz ki'n ganny mansyonnen. E sa i enn bann responsabilite Lasanble Nasyonal osi tou, pour gard, pour prezerv moralite piblik. Nou pa kapab annan en lenvestigasyon kot pe nonm bann gro betiz, langaz obsenn, lo televizyon. E pa bliye ki pou dir la nou dan peryod kot bann zanfan i dan vakans. E touzour asosye avek sa lensidan, ti annan bidze ki ti'n ganny mete en pti pe lo hold, ki arive la? Non, mon krwar ki pou dir i kler. I kler ki pou dir sa hearing ti enportan. La nou'n etabli tou bann fe. E baze nou lo nou konklizyon, semenn prosenn nou ava pran sa vot lo bidze. E mon krwar ki la tou keksoz i kler. E letan keksoz i kler, nou kapab bouz devan. Apre sa sesyon, nou'n rod reaksyon Msye Jean-François Ferrari ek Lieutenant Colonel Philippe Naiken. Msye Ferrari in prefere pour pa koze e dir ki i a plito dir sa ki annan pour dir Mardi letan Lasanble i zwenn. Lieutenant Colonel Naiken li in dir ki i pa'n fer nanryen mal e ki ler sa lensidan ti arive, i ti plito reste kalm. Mwan, mon konnen sa vedir manm Lasanble, mon dan militer, mon Lieutenant Colonel, e mon konnen ki sa vedir disiplin militer, e mon konnen ki sa vedir manm Lasanble, ou bezwen annan respe pour li, pour nenport ki fason. E mwan, mon pa kapab debout pour mwan tret en manm Lasanble ler i annan en problenm avek ou. E mwan, ler sa ensidan in arive, in koz ek mwan, in maltret mwan, mon pli inyor li, pran mon semen ale. E ler mon'n ale, epi mon'n retourn ankor, li in monte, in desann, ler in desann ankor, in tret mwan ankor parey. Mon plizoumwen reste mon kalm, pangar, ler mwan mon pe gete lo en kote, mon petet mon pe mazinen pour dir problenm mon ex-president, petet i pe met lo mwan. Non. Akoz mwan, ler en dimoun i zour ou, i fer ou agresiv, sa parol ki'n dir ou, mon pa kapab dir lo medya, me ou pa kapab tap en dimoun, i dan Lasanble, e taler i pou al kordgard, i pou ganny pwen lo ou. Me plito, mon inyor li, mon pran mon semen, mon ale, mon reste mon kalm, mon reste trankil. Lyetnan Kolonel Naiken, rapor in dir pou sorti Mardi, nou pa konnen ki pou annan ladan, me selman si i en rapor ki petet pa dan ou lentere, pa dan ou faver, eski ou pe mazin pou pourswiv keksoz pour en lot lavenir, pour remedye sa sitiasyon? Wi, be akoz mon annan mon statement, e tou mon bann temwen i annan statement, e statement i la, tou, si demen i ariv en problenm ki mwan mon pa happy, mon pare pour pourswiv, e mon pou fer li akoz mon war pour dir mon annan mon rezon, mon pa'n fer nanryen mal, e ler problenm in arive, mon'n pli omwen dekil en kote, akoz mon konpran, mon ensekirite ex-president, tou sa letan mon'n travay ek ex-president, mon Prezidan Michel, zanmen mon'n ganny en problenm koumsa in arive ozordi. Partisipan sorti kot Tender Board e Procurement Oversight Unit in aprann plis lo bann lalwa konpetisyon ki egziste, sa avek bi fer zot fer zot travay dan en fason pli zis. Sa formasyon in fer par Komisyon Komers Zis, FTC, an kolaborasyon avek COMESA. Sa formasyon lo konpetisyon i form parti bann aktivite ki nou organize pour komemor Lazournen Konpetisyon ki ti tonm le 5 Desanm. I annan pour bi sansibiliz bann partner FTC lo provizyon bann lalwa ki annan pour fer avek konpetisyon isi Sesel e kwa ki zot kapab fer pour asire ki napa okenn lesey pour anpes annan konpetisyon lo marse. Akoz i enportan ki nou konnen ki konpetisyon i entail e ki mannyer i enpakte nou lekonomi. So, ti enportan pour nou fer sa sesyon e fer sir tou bann diferan stakeholders i vini pour konpran ki mannyer zot rol i work avek Fair Trading Commission e sirtou nou lalwa konpetisyon e polisi konpetisyon. Sa formasyon i form parti en seri progranm par FTC. Sibo Maseko i en reprezantan COMESA e i fasilitater sa formasyon. The participation has been very robust. I've received a lot of questions, not only about the Seychellois laws, but also about the regional competition laws. Because if you're not aware, the COMESA is the common market for Eastern and Southern Africa. And what we do at the Competition Commission is we look at competition issues for 19 countries in Africa, including the islands. And so we have a cooperation agreement with the FTC to help them to build capacity to investigate together. And the program that we're doing here is under that memorandum of understanding. Sandra Ramanoelina i en zofisye kot Procurement Oversight e i en partisipan sa formasyon. I dir ki sa pou ed li pli byen kapab fer son travay. Ok, parey kot Procurement Oversight Unit, nou oversee bann diferan tenders ki bann minister i fer, e parey zot konnen, i involve kot bann suppliers, zot bid. So, parey nou sesyon ozordi pour bid rigging, kot pour nou kapab idantifye si in case annan bann suppliers ki pe fer bann consortium ek kanmarad ki pe limit competition. E parey zot konnen, kot Procurement Oversight Unit, nou fer sir ki nou oversee ki annan competition, e sa sesyon pou ed nou pour nou kapab idantifye si annan bann suppliers ki pe vin, ki pe fer sa practice ki pou limit competition antre market. Komisyon Komers i dir ki zot gannyen bann ka parfwa kot i annan alegasyon lesey pour anpes annan konpetisyon, kot zot in fer lanket e met sa devan board. Tel parey en ka kot de lakonpannyen telekominikasyon isi ti pe esey zwenn ansanm pour fikse pri. Annefe, dan sa lenstans ka i devan board, so far, desizyon pa ankor fini ganny donnen. So nou osi nou pe atann lo sa kote. Sa ve dir zot in fini fer zot lanket? Nou'n fini fer nou lanket dan sa ka, wi. So ler nou'n fini, nou prosedir se pour nou anvoy sa ka lo board, which is staz kot i ete right now. With regards to lezot ka, nou'n fer de trwa lezot lanket dan lepase, dan bann diferan sekter, kapab dan sekter retail, nou'n regard en pti pe, me so far nou pa ankor annan en keksoz ki pou dir, ok, wi, nou'n etabli klerman pour dir i annan en breach dan market. Me selman touzour, nou lizye i ouver e kot nou vwar i annan keksoz, nou pe regarde e nou kontinyelman fer bann lanket pour nou fer sir pour dir i napa sa bann lenstans kot i annan collusion dan market, ouswa bann diferan lantrepriz pe fikse pri, akoz nou konn bann detriment ki anmennen dan sosyete, dan lekonomi an term pri li menm. Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, pou desarz fonksyon Sef Ziz pandan labsans Sef Ziz Mathilda Twomey. Madanm Twomey pa pou dan pei depi le 18 Desanm 2017 ziska le 6 Zanvye 2018. Prezidan Danny Faure in apwent Ziz Govinden pou desarz fonksyon Sef Ziz, swivan rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e an akor avek lartik 128(1)(b) Konstitisyon. Minister Lasante i dir ki son priyorite i donn swen pasyan, me i osi fer sir ki manm fanmir sa bann pasyan i dan konfor ler i annan en nesesite pour zot reste avek sa pasyan dan lopital. Se Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ki'n dir sa pandan seremoni kot Minister Lasante in resevwar en donasyon bann sofa ek sez ki kapab ganny transformen dan en lili pour manm fanmir bann pasyan servi. Se enn bann propriyeter lakonpannyen Danube Home by Smart Living, Madanm Margaret Victorine, akonpannyen par son fiy, ki ti fer sa donasyon avek Minis pour Lasante. Sa bann meb in kout anviron 34 000 roupi e Madanm Victorine in dir ki sa i en fason pour remersye Minister Lasante pour swen ki ti donn son frer ki'n mor avek kanser. Dokter Louange i dir ki Minister Lasante i annan plan rod plis meb parey pour met dan bann ward kot lopital, sirtou dan ward zanfan. Wi, sa bann meb ki nou'n gannyen i part of sa progranm ki nou pe fer pour improve konfor ki nou donnen pour bann pasyan e menm pour bann fanmir ki zot, bann fanmir bann pasyan. E nou pe konsantre dan pediatric wards. Dan pediatric wards, parey ou konnen, bann paran i reste ek zot zanfan. E sa, mon krwar, i nou devwar pour donn sa konfor pour sa manman oubyen sa papa, oubyen menm son paran. E sa bann furniture pour al dan pediatric ward, definitivman pour sa. I nou obligasyon konman healthcare agency pour provide sa pour sa bann paran. E nou pe kontinyen fer zefor ki bor sa bann meb i apropriye e i kapab dirab osi e i konfortab. Lapolis in raporte ki en zonm nasyonalite Ameriken, aze 70 an, in raporte noye dan zanmirant lotel Four Seasons ozordi. Dapre rapor, se en travayer kot sa lotel ki ti raport sa lensidan avek lapolis ver 11h30 ozordi bomaten. Vwala, bilten i terminen. Mersi pour ou latansyon e pas en bon wikenn.